Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Ok, udah 2 hari ini kita kagak ngerasain duit parkiran ini. Percuma kita jagain parkiran kalau kagak ngerasain duit dah. Lagian siapa suruh lu depoin? Jadinya admin slot no yang ngerasain duit parkiran kita. Nyesel banget ya gue depoin. Jadi agak makan kita. Kopi kagak. Pala puyeng ini belum kena kopi. Lu lagian dikit-dikit depo, dikit-dikit depo. Depo kok dikit-dikit? Kan gara-gara rayon setan kauk gue jadi depo. Lagian ngapa sih lu terlahir di dunia ini? Lah emang apa Ing kalau gue gak terlahir di dunia ini? Apes mulu gue kalau ada lu, main apa aja rungkad. Itu mah DL, derita lu. Wah, kakak. Dengar-dengar banyak anak kontrak yang habis minggu ini ya, termasuk kita. Iya sis, aku juga deg-degan. Malahan cicilan HP iPhone-ku belum lunas lagi. Sama sis, aku juga baru kredit iPhone 14 Pro mah. Minggu besok kontrak kita habis. Tau gitu, kemarin aku cicil HP Nexian aja deh, yang murahan. Pusing pala nyonya. Tapi tadi bos manggil aku ke ruangannya. Terus dia nanyain, mau diperpanjang kontrak nggak? Terus aku jawab, mau pak. Terus jawaban bos gimana? Kata bos, kalau mau diperpanjang kontrak, katanya harus tidur berdua sama bos dulu. Ih, kok gitu sih? Apa hubungannya kontrak sama tidur berdua? Kalau cuma tidur aja sih, aku nggak masalah. Yang jadi masalah disuruh main kuda-kudaan sama bos. Padahal kan aku sukanya main kebo-keboan. Kok sama sih ya? Aku juga tadi dipanggil sama bos. Kalau mau perpanjang kontrak, katanya suruh nemenin dia jalan-jalan berdua, terus ngajakin ke hotel Oyo. Aku nggak mau keperawananku hilang cuma-cuma. Terus gimana ini sis? Apa kita mau aja ya? Sakit-sakit dikit mah nggak apa-apa deh. Kan ada enak-enaknya juga. Biar kita bisa diperpanjang. Dengan begitu cicilan HP kita aman deh. Iya juga ya. Tapi kalau kita mau, nanti bos-bos yang lain pada ikut lagi. Duh, jadi bingung nih gimana? Aku juga bingung sis. Masalahnya cicilan HP iPhone aku belum lunas. Bingung banget nih kayaknya. Sepertinya ada yang sedang membutuhkan bantuan nih. Ih, abang nyamber aja deh, kayak petir Zeus. Buset dah, tahu-tahuan Zeus dia Ing. Jangan heran Uk, Zeus mah terkenal di mana-mana. Terkenal menyengsarakan orang ya Ing. Itu lu paham. Udah ya bang, kita nggak ada waktu ngomong sama gembel-gembel kayak kalian. Wah, parah Ing, masa lu dikatain gembel? Lu juga, masa gue doang. Wadon sok biar cakep itu, sombong banget. Iya, cakep doang, tapi masih perawan kagak. Wah, kakak. Ya ilah, bete amat ini ya hidup begini-begini aja. Hari ini di pos, besok di pos, besoknya lagi di pos. Aduh, begitu aja terus sampai dijajah alien. Woi Jali, mau kemana itu lo? Buru-buru banget. Gue mau naruh lamaran mang di kawasan MM 2500 di PT Maju kagak mundur iya. Katanya lagi buka lowongan mang. Wah, yang bener lo Le. Beneran mang. Yaudah ayo, gue ngikut. Tapi tungguin gue nulis lamaran ya. Udah lu nyusul aja mang sama Mang Toing. Soalnya udah siang ini. Tapi sih lagi butuh banyak ngono. Jadi kalau mau ke sono sama Mang Toing masih ada mang lowongannya. Wah, serius lo? Ya udah, gua sama Toing dah, ntar nyusul. Yaudah, gua TW duluan ya. Wah, gua bilangin kagak ya Toing. Kalau gua bilangin yang ada main tunggu-tungguan ini. Soalnya gue yakin dia belum punya persiapan. Apa gua aja ya sendiri? Tapi duit dari mana gua buat ongkos? Tompel digital, lu lagi ngoceh-ngoceh aja kayak pantat ayam ditiup lu. Ngapa sih mulanya? Gigi palsu, songong bener dah. Tompel gua dikatain digital. Ing, gua punya informasi nih. Penting gak tahu, penting apa kagak buat lu mah. Lah, penting agak penting mah, sampein aja Uk. Kali aja jadi penting. Tadi Jali pakai kemeja hitam putih, OTW ke Cikarang bawa lamaran ing. Katanya lagi banyak lowongan kerja di sono. Buset dah, itu mah penting, tompel-tompelan. Iya, gue juga tahu itu penting, Ing. Cuman yang bikin informasi itu nggak penting karena kita nggak punya duit buat OTW nyusul ke sono. Lah, punya temen doer, masih mikirin duit aja. Udah ayo ke rumah doer, ilok kagak ditolongin kita. Kemon kawanku. Wer. Kebiasaan lu, Ing, manggil bos pakai namanya doang. Nih, begini manggilnya nih. Janda mana, janda mana, janda mana? Di mana? Di jonggol. Duh, kan manjur. Ngapa lu pada kemari? Wer, gue mau mewujudkan doa lu, Wer. Lu kan pengen banget lihat gue tobat main slot. Ya jadi begini, Wer. Gue mau kerja aja udah, biar gue sibuk dan kagak kepikiran slot tiap menit. Nah, bagus itu kalau pikiran lu kayak gitu. Kalau udah kerja kan enak punya bulanan, Ing. Tapi gajian jangan didepoin, Ing. Yang ada capek doang lu kerja sebulan, duitnya buat santunan aki-aki Zeus. Iya, Wer, kagak. Pokoknya mah sekarang gue serius, Wer, pengen kerja. Buset, baru pengen. Kata gua udah kerja kali. Terus lu ngapain kemari? Kode lu lama, Ing. Wer, gua berdua mau nyari kerja tapi nggak punya duit, Wer, buat ongkos. Jale udah nungguin ono di Cikarang. Nih gua kasih. Kalau buat yang bermanfaat mah gua kasih. Kalau buat slot mah sini lu, gua adu pala lu sama kebo. Yaudah nih, buat ongkos. Terima kasih, Bos Birbo alias Bibir Kebo. Kabur. Buset ya, lama amat kau. Sorry ya, Ing, lama. Ya udah ayo OTW. Lah, Jali kok udah balik aja sih? Gue baru mau nyusul. Ya, jangan dah, Mang, jangan. Percuma, Mang, kalau lu ke sono. Soalnya lowongannya khusus perempuan doang, Mang. Yah, dialah. Terus bagaimana ini, Uk? Malah gue udah nulis lamaran banyak banget ini. Udah diongkosin juga sama doer kemarin. Iya, gue juga lagi mikirin ini, Ing. Tapi otak gue tinggal 200 MB, Ing. Lu aja dah yang mikir. Yah, dialah. Wah iya, Ing. Di rumah lu masih ada rambut palsu nggak bekas 17 Agustusan kemarin? Ada, emang apa, Uk? Udah ayo ke rumah lu. Habis itu langsung kita OTW Cikarang. Asli gue malu banget ini, Uk. Sama, Ing, emang lu doang. Tapi kalau kagak begini kagak bisa kerja kita, Ing. Lu tahu kan khusus perempuan lowongannya. Iya juga sih. Ya udah yuk kita ke PT-nya. Permisi, Pak. Apa benar di sini ada lowongan kerja? Wah, iya bener, Mbak. Tapi ngomong-ngomong, Mbak masih single atau udah menikah ya? Emang kenapa ya, Pak? Soalnya kalau di sini walaupun khusus perempuan, dia juga harus single, Mbak. Ya janda juga lolos kok, Mbak, asal masih muda. Kita masih single, Pak. Jadi lolos seleksi dong. Iya, Pak. Kita kan baru lulus SMA, Pak. Wah, kesukaan bos nih yang begini. Maksudnya bos saya suka kalau jiwa-jiwa muda yang baru lulus sekolah. Ya udah, ayo masuk, Mbak. Akhirnya gajian juga kita, Uk. Lumayan buat beli mas kawin ini. Ing, pengumuman seleksi perpanjangan kontrak atau kartep, Ing. Lah, iya, Uk. Cari, Uk, nama kita, Uk. Wah, ada nama gua, Ing. Susan. Buset, kecakepan nama lu, Uk, Susan. Nih, nama gua ada, Uk, Febriana. Wah, kagak pantas sama muka lu, Ing. Baca bawahnya, Uk. Jika nama Anda masuk dalam seleksi, nanti temui HRD atau manajer setelah jam pulang kerja. Sekian, terima kasih. Akhirnya, Uk, nggak sia-sia gue nyamar jadi Bianci. Kalau bisa kartap juga dengan cara begini, Uk. Iya, Ing, akhirnya bisa nabung juga gue buat nikah, Ing. Ayo, Ing, kita ke kantor HRD, Ing. Ayo, Uk, OTW terus. Kalian sudah tahu kan tujuan saya panggil kalian ke sini lewat pengumuman di Mading? Dan kalian sudah tahu kan cara mainnya? Iya, Pak. Tahu, Pak. Tapi cara main apanya ya? Jadi begini, jika kalian mau kartap dengan mudah tanpa uang atau tanpa referensi orang dalam, kalian harus ikuti cara main yang sudah berjalan bertahun-tahun. Iya, cara mainnya gimana ya, Pak? Ya udah, mari saya tunjukkan cara mainnya. Ayo masuk ruangan pribadi saya. Aduh, jangan dong Pak, jangan. Ih, aduh. Jangan Pak, saya masih perawan Pak. Aduh, kau kaki gue lunjak. Sorry Ing, sorry. Loh, ternyata selama ini kalian security. Kak, kabur. Hei, kalian jangan lari. Ya, Ing. Jadi pengangguran lagi aja ini gua nemenin lo. Iya, Ok. Baru bentaran doang ngerasain gajian kayak orang-orang. Jadi gembel lagi aja kita. Lo punya duit lagi kagak, Ing, buat naik angkot? Lumayan ini kalau jalan kaki setengah jam. Kagak ada, Ok. Gue lupa bawa dompet. Gaya lu kan pakai dompet. Biasanya juga lu kandut tuh duit. Tapi gue heran, Ok. Ngapa ya kalau mau karyawan harus tidur bareng dulu sama bos? Gue juga bingung, Ing. Kalau dipikir-pikir, gue juga pengen jadi bos. Wah, kak. Dasar otak miyabi lu. Kalau kayak gitu caranya, sama aja merusak putri-putri biangsa, Ok. Ini harus segera dilaporkan, Ok. Laporin kemana, Ing? Ke kebun binatang. Ya ke kantor polisi lah, biar ditindaklanjuti. Ya udah, besok aja lapornya. Yang penting kita pulang dulu ini. Gue udah lapar banget. Kayak lu doang punya perut, gue juga lapar, Ok. Ya udah, pulang kita main gendong-gendongan ya. Tapi gendong gue dulu. Ya udah, ayo, tergantian ya. Oke, siap.